Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыд Кировы районы. Сӕ аиуварсгӕнинаг фарстатимӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгмӕ ӕрбацыдысты Змейкӕйы, Ставддурты ӕмӕ Ираны цӕрджытӕ. Ӕмбырд уыд Змейкӕйы культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Адӕм уӕлдай ӕргом аздӕхтой хӕдзӕрттӕм дон къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уымӕ. Фылдӕр хатт сӕм уӕвгӕ кӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Уымӕй уӕлдай ма дзырдтой ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабӕзты хъуыддӕгтыл дӕр. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма дзырдтой фембӕлды, уый уым фӕнысан кӕндзыстӕм нӕ изӕры равдысты. Ахӕм ӕмбырдтӕ кӕнӕм Мӕздӕгӕй райдайынмӕ быдыры хоххъӕуты алы ран дӕр ӕмбырдтытӕ уыдзӕни, цӕмӕй аныхас кӕнӕм, цы фарстатӕ ис нӕ хъӕуты, нӕ горӕтты, ӕмӕ сӕ цӕмӕй фӕстӕ уыцы фарстатӕ алыг кӕнӕм ӕмӕ сыххӕст кӕнӕм, цы хӕстӕ райста республикӕйы хицауад йӕхимӕ, йӕ уыдон.